Thurnon, vang-ikpetnon, so Karbi arat do-an. Kachingrum nangji apor nangle tanglilo. Taralangso jutang aklam along Karbi Jutang Asong ahin pen choningri ponlo Sankur Karbi arat do-an aphan. Karbi Jutang Asong amaiphu ahin pen lamthe arju pon-iktha. Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society kapathik pipon Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangkeleji Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an, phli kep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society tiri amei ahin pen chisik chedam ponbomlo. Rong Aje aklam along jutang kangthur pon anchot kali, ilitum Karbi akhei dhorom lapen rat chari amo chi-ur-e pin pen Karbi tangte Karbi pu ning isi kedo thekji aphan lapen kevangjilang apor ahut Karbi akhei apharman ning isi pen sonsuri amo karjap pon thekthipji aphan si neli Karbi Cultural Society ahin pen choningri padi krim. Penang labangso phli kep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum an sitame nangchetongdunji. Non amat akimi ason lo, Malidor mate Cachar along kedo a-Karbi atum kevangji aphan chisik chedam ponlo. Sonthotsi Arunachal, Biswanath Chariali, Kamrup kedo a-Karbi an sitame alanglitum labangso phli kep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje klar pen kepachunji along alanglitum nangcherap nangchetongdun. Karbi Jutang Asong chepaduk-o binong, khei araje paklarbong. Bangso ajoine Karbi Riso Nimso Rong Aje anong thepik binong. Lasi vang-iknon, vang-ikpetnon, ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along.